Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah, nibak malam nyang mulia nyoe, Allah neupeureumpok geutanyoe bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Maksud dan tujuan di ateueh pertemuan geutanyoe dalam maunah Allah, dalam iradah Allah. Yang pertama, untuk menyambung silaturahmi dan berbagi cerita, berbagi pengalaman, berbagi kasih sayang di antara sesama umat yang beriman, di ateueh sama-sama ureuëng Islam. Semoga pertemuan geutanyoe selalu dalam ridha Allah Subhanahu wa Taala. Yang ulôn tuan muliakan, Ummi beserta keluarga, di mana perjuangan untuk uroe nyoe yang bertanggung jawab yang bertanggung jawab di atas berjalannya roda pendidikan di dayah yang mulia nyoe adalah Ummi. Walaupun beliau seorang perempuan, hamba yang lemah, tetapi tekad, kemauan, perjuangan demi menyelamatkan agama Allah, patutlah geutanyoe cok contoh tanpa ada keragu-raguan dalam menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah. Semoga beliau selalu dalam lindungan Allah, semoga beliau dalam maunah Allah, semoga beliau dalam ridha Allah. Semoga Ummi geutanyoe Allah mudahkan segala urusan demi untuk melanjutkan perjuangan yang neutitip oleh almarhum. Yang ulôn tuan muliakan, banmandum gurée-gurée kamoe, para dewan guru yang na di sinoe, semoga geutanyoe mandum diberikan ketabahan, kesabaran bak tadidik aneuk-aneuk tanyoe, titipan Allah, titipan Rasulullah, amanah daripada umat Nabi Muhammad. Semoga perjuangan ini akan dibalaskan dengan ridha, yakni syurga Allah di akhirat kelak, di dunia akan Allah Taala balaskan dengan bermacam-macam kemudahan, artinya tiada beban di saat geutanyoe jalani amanah yang ada. Yang ulôn tuan muliakan, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan tokoh-tokoh masyarakat, para pemuda, dan segenap masyarakat, mi dan ayah, hadirin muslimin, para wali santri yang telah berhadir nibak malam nyoe, dan yang kamoe muliakan, banmandum para donatur, simpatisan yang ka lheueh neuberikan seala kadar harta, tenaga, pikiran untuk berjalannya acara nyoe dari awal mula hingga dengan malam nyoe. Dan terima kasih yang tak terhingga kepada mandum para santriwan dan santriwati yang telah berjuang sekuat tenaga untuk memaksimalkan acara nyoe, mulai daripada awal pembukaan hingga penutupan nibak malam yang sangat mulia nyoe. Nibak malam nyoe, takdir Allah kepada geutanyoe banmandum jadeh acara nyoe. Oleh karena nyan, bék rugoe kehadiran geutanyoe keunoe, semoga beuna manfaat kepada geutanyoe banmandum, beujeuet keu pelajaran kepada pribadi lôn nyang sajan ureuëng droeneuh, dan beujeuet keu haba peringatan kepada geutanyoe yang sedang berjuang menyelamatkan diri dan keluarga daripada segala macam fitnah yang mendera di dalam dunia. Karena kalau kita tidak bisa menyelesaikan masalah fitnah dunia, akan berakibat fatal di saat geutanyoe singoh berhadapan dengan mahkamah Allah Subhanahu wa Taala. Nibak malam nyoe mantong na agenda nyang laén, nyang kon agenda nyang sedang berjalan nyoe. Maknanya, nyang pat na piala dum nyang ka lheueh neupeuduek lé para gurée-gurée geutanyoe, para panitia, untuk geuseurahkan kepada para santri yang berprestasi dalam perlombaan yang telah dilakukan menyambut, memeriahkan Maulidan Nabi Muhammad nibak thon nyang mulia nyoe di daerah nyang sangat geutanyoe banggakan nyoe. Berarti watée geutanyoe singkat dan beutôi-beutôi singkat, bék tabeuh-beuh watée, bék sampai lé geutanyoe lalée teuk, padahai nyoe na nyang hana mangat lé. Nyoe awak nyoe nyang keunong-keunong cok piala, ka brigade. Hana ya peureulée awaknyan nyoe keu acara geutanyoe nyoe. Nyang paih lôn-lôn meucupa awak. Ha, peue ya, iya, biya nyan piala tanyoe lé pajan tacok, bunoe meugah-meugah geubri laju, nyoe ka hana geubri lé. Memang hanjeuet bri lé. Meunyo tabi, ya, wo. Ilôn han kutem lé keunong peungeut tiep malam. Ha, nyang meunyo teukeudi tabagi piala, aneuk-aneuk mama tiga wo. Ha, jadi nyoe, ineuk wo tinggai piala. Meunyo teungeut hana peue, julen tu tapugoe. Ha, nyoe hana treb siat. Nyang ingin lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak, ayah bandum, hadirin muslimin, ureuëng syik, ureuëng syik, ureuëng tuan, dan meunanti keupada adik-adik nyang ka rayeuk, nyang ka neumondok inoe, ataupun santri nyang mantong jak malam, woe beungoh, riwang cot uroe, nyoe sama deungon haba malam nyoe taji peugah ét-ét nyang na watée, seumoga lheueh nyoe na peurubahan. Nyang peurtama ilée, nyang peureulée tameungeurti lé geutanyoe ureuëng syik, nyoe tanyoe ka sabe-sabe na ureuëng peugah, baik dalam majelis taklim, watée duek rapat antara santri, wali murid dan dewan guru, ka lheueh neusampaikan. Yang jelas, tidak ada pertanggungjawaban yang paling besar di hadapan mahkamah Allah kecuali amanah yang berurusan dengan nyawa. Maknanya, soe rayeuk tanggong jaweueb aneuk deungon amanah laén berupa harta, pangkat, dan jabatan. Nyang paleng rayeuk urusan pertanggungjawaban uroe kiamat adalah tanggong jaweueb bah aneuk. Lheueh tanggong jaweueb bah aneuk, baru tanggong jaweueb amanah berupa pangkat, jabatan titipan Allah. Lheueh nyan baru amanah laén berupa harta. Meunyo harta nyan na bacut-bacut sapo. Meunyo amanah, rab santeut ureuëng meureumpok amanah keupeurcayaan jabatan deungon ureuëng nyang meureumpok amanah dari Allah berupa aneuk keuturonan. Meunyo taneuk garis bawahi, semua sebenarnya sama. Karena pengkhianatan apapun yang tanyoe lakukan, yang terjadi selama udeb tanyoe di dalam dunia nyoe, peue mantong nyang ka neupeugah lé Allah, nyan mandum meukarat teuh, baik di dunia dan juga akhirat. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, nyoe nyang pertama, ilôn lôn sambong ata geupeugah lé Abu Kumala teuka. Ha? Ha, jadi nyoe lôn peuék awak nyoe, nyoe sira lôn tes-tes jantong. Ha, mai laén hana neumé gob ya, bék lé tapeugah tayue dong, ikoh talo-talo mi. Ma awak nyan pi gohlom teuntée paih that, paih that ulée. Ha, nyai maknum malam nyoe perdana. Keudong kamari, ka ijeuet tumpang keuieng nyang karema. Ha, ha. Ha, nyoe tinggai tapreh ukeue. Ilôn tugaih sagai doa bak ureuëng droe, ilôn lôn peujak ubé mungken. Semuanya berharap bandum aneuk geutanyoe beuberhasil. Leubeh-leubeh aneuk miet nyang ka hana lé ma, hana lé ayah. Ha, nyoe di awak nyoe beda-beda memang. Teungku Maknum yatim. Teungku Kumala yatim. Teungku Buloh yatim. Teungku Banda, gobnyan mutui. 2 thon umu gobnyan u donya, mak gobnyan geuwoe bak Allah. Sajan lôn leubeh kureueng daerah 6 buleuen ataupun 5 buleuen lah. Nyang sidroe treuk, Teungku Al-Muzani, Abang Al-Muzani, nyan titipan Allah Taala di ateueh pribadi lôn beserta bunda. Tinggai sidroe geuteuk, adék gobnyan 2 thon nyang ka u likot, Allah lebih tahu mana yang terbaik, kan woe bak Allah. Tinggai sidroe. Walaupun kadang-kadang ada trok-trok ureueng dayah geukira aneuk droe pun yatim cit. Sabab imeung ngon nyan ngon jih. Man teuka treb-treb. Kan hi-hi keudroe ju inan. Ha, teutrok ureueng jak santôn aneuk yatim, meunyan-nyan aneuk-aneuk droe pun geusantôn. Ha, na ureueng tanyong lom, ikeue droe pun lom geutanyong. Idroe ka nyak treb ka yatim. Kok sampai na peugah aneuk yatim, aneuk kèe nyang mantong abui. Oh, ma biya kulakèe ma, kubikin jih sama. Ha, hai sabab santôn-santôn umu, ha, geumaén-maén pinyan ngon nyan. Ha, cuma nyoe beuna dukungan daripada tanyoe banmandum, peue dukungan, doakanlah semoga mereka mampu. Karena yatim kon persoalan kegagalan. Nabi Muhammad yatim, bahkan piatu. Imam Syafi'i aneuk yatim. Tetapi karena ibu, kerasnya pendidikan, penjagaan nyang na bak mak Imam Syafi'i, akhirnya Imam Syafi'i menjadi ureueng nomor satu pada masanya. Bahkan para ulama neupeugah, kalau seandainya Imam Asy-Syafi'i diberikan waktu 2-3 tahun ke depan hana meninggai, 'oh watèe neukalon penghematan lé para ulama-ulama nyang na bak watèe nyan, kalau seandainya Imam Syafi'i diberikan usia nyang panyang bacut treuk, meudua lhèe thon treuk mantong na Imam Syafi'i lam donya nyoe, maka semua mazhab yang berjalan hanya satu mazhab. Imam Syafi'i akan mampu neusatukan dari semua mazhab menjadi satu mazhab. Begitulah cerdiknya fatanah, sifat fatanah yang dimiliki oleh Imam Asy-Syafi'i. Nyang taneuk peugah, tanyoe nyang jeuet keu aneuk yatim, bèk rhot-rhot seumangat. Nyang keujeuet malèe that. Meunyoe aneuk miet na ma na ayah hana jadèh aneuk nyan jeuet keu buet, nyan beutôi-beutôi geuanggap orang tuanya benar-benar gagal. Sabab ureueng nyang ka berhasil-berhasil awai, Imam Syafi'i yatim. Pakon malem ni Imam Syafi'i? Karena mak geukreueh that. Keras dalam didikan, trok bak tingkat dalam manakibnya Imam Asy-Syafi'i, neukheun lé mak Imam Syafi'i watèe Imam Syafi'i neujak beuet u Baghdad, neukirém lé mak bak kafilah nyang jak meukat u Meukah. Jamé-jamé dari Baghdad, dari Irak, geujak meukat keunoe Meukah. Imam Syafi'i hana geujak intat lé mak neuh keudéh bak Imam Malik, tapi geutitép bak ureueng meukat. Neutulông mé aneuk lôn siat keudéh u Meukah, neujok bak Imam Malik. Imam Syafi'i hana geuturi gurèe. Manyak na sabab mantong. Hanya usia belasan tahun. Ubit that. Beudôh beurangkat nyan, umu Imam Syafi'i mantong manyak that. Cuman Imam Syafi'i trép masa gobnyan dalam kandungan, 4 thon baru lahé u donya. Berarti di antara ureueng nyang trép éh dalam kandungan mak, salah satunya Imam Syafi'i. Nyang keujeuet sebanyak-banyak masa mengandung 4 tahun. Nyang kejadian bak droe Imam Syafi'i. Paléng bagah 6 buleuen, sederhana sikureueng 8, 10 buleuen. Terlama orang yang berada di alam kandungan adalah 4 tahun. Nyan keujadian bak Imam Syafi'i. Nah, jadi Imam Syafi'i nyang teududoe gobnyan hebat pola pikir karena makanan gobnyan cukup gét teujaga. Mak Imam Syafi'i selama gobnyan mengandung 4 tahun, hana pernah neupajoh makanan nyang memang hana jelas haleue, nyan hana geucok. Hana jieb ie, hana pajoh makanan, kecuali si ata droe neumita. Begitu baiknya menjaga janin yang na di dalam kandungan. Meninggai ayah Imam Syafi'i, Imam Syafi'i mantong dalam kandungan. Pedih memang, sedih. Hana geuturi ayah ni Imam Syafi'i. Karena treb dalam kandungan, proses perawatan sempurna, makanan normal, lahé Imam Syafi'i u dunia menjadi anak yang luar biasa. Lé ureuëng geutanyoe kon. Siuroe teulat, langsong jak u rumoh sakét mita ginting plah. Trok aneuk manyak u donya meuteungiek-ngiek. Iji teungoh mangat iéh lam kandongan, ka tasuet lé geutanyoe u luwa, han teukeujot-keujot nyan manyak. Mah meunan ni keudeh, teungoh iéh. Man geupeugah ka bicah keutuban agoe, hai ka tapéh-péh moh bicah. Kecuali memang dalam ilmu medis dipastikan ka berbahaya. Nyoe mi hana taoperasi baru. Bék gabuek-gabuek. Imam Turmizi, perawi hadis, aneuk yatim. Igat nyan malem karena até manyak geuh geuberbakti keu mak geuh luar biasa. Neujaga mak, ho nyang neujak. Mak sakét, aneuk manyak mirah mantong. Umu 7 thon, 6 thon, 7 thon, mantong membutuhkan kasih sayang ureuëng syik. Tapi Imam At-Tirmizi gobnyan ka geujaga mak. Mak gobnyan ureuëng cukup gasien, buet até uroe mita geulepak, meunan bahasa tanyoe. Mita kayée magun. Ho nyang geujak mak gobnyan geuseutôt. Mak tukang koh kayée geupeubloe keu ureuëng, gobnyan tukang peusapat. Teutapi karena doa ureuëng syik gét, gobnyan hana pernah geubantah mak geuh. Akhirnya menjadi anak yang luar biasa, perawi hadis yang diperhitungkan pada masanya. Na lom Imam Ghazali, aneuk yatim. Pat geubeuet Imam Ghazali, meunyoe dalam sejarah Imam Ghazali geubeuet bak panti asuhan. Bak dayah memang nyang geutampung aneuk yatim. Nyang jak intat kon mak neuh. Na ngon ayah i gampông. Awai Imam Ghazali neubeuet i gampông. Watée ayah ka meuninggai, i gobnyan geubeuet bak ngon ayah neuh. Óh watée Imam Ghazali ka rayeuk, neucok lé ngon ayah gurée di gampông, geujak intatlah Imam Ghazali bak teumpat nyang leubeh lagak pesantren, dan dayah Imam Ghazali beuet dayah aneuk yatim. Dayah menerima ala kadar makanan kasih sayang ureuëng laén. Teutapi, malem nyan teungku tergantung perjuangan. Nyang keujeuet keupada adé-adé lôn, baik santriwan dan santriwati nyang ka neumondok inoe, nyang bék salah niet aneuk meutuwah. Meunyoe seb perjuangan, seb hék teuh bak tamita, insya Allah watée geubi laba lé Allah Taala juga le. Ramé cit gurée-gurée tanyoe nyang laén yatim. Lôn mungken kareuna jeuet keu aneuk yatim kurumpok duek ateueh panggong nyoe. Meunyoe lôn kon yatim, kadang lôn jeuet keu aneuk manja. Lôn han seb perjuangan kadang. Teukeudi meunyoe ayah lôn mantong neupeupanyang umu lé Allah, hana meurumpok kadang tanyoe dua teuh. Ho-ho lé lôn ka kujak. Sabab na ureuëng bi arahan. Teungoh lôn beuet di Mudi, meunyoe hana salah lôn thon 2000, entah thon 2000, entah 2002. Teungoh mantong konflik-konflik, ayah lôn neuwoe bak Allah, neukeubah adék lhée droe yatim. Ma sidroe. Berjuang sekuat tenaga, bermacam-macam kekurangan tarasa, tetapi hana rhot seumangat. Karena penting that untuk taduek lam dayah, nyang penting ngon beuseuhat. Meunyoe hana seuhat ngon hai taduek. Nyang keujeuet piléh ngon nyoe cukup penting, leubeh-leubeh geutanyoe udeb dalam perantauan. Nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, hai mak, nyang aneuk droeneuh ka neujak jok beuet, baik di sinoe ataupun pat laén. Nyang peureulée lôn peugah bak gata, hai adoe lôn nyang teungoh beuet inoe, nyang mondok inoe. Dan keupada aneuk miet nyang gohlom mondok, adak jeuet lheueh acara malam nyoe beumeutamah ureuëng mondok. Nyang ka tamat-tamat SD, tanyoe nyang agam-agam ataupun nyang inong-inong, nyang ka tamat SD bék lé woe rumoh. Ju inoe deh. Mé bajée-bajée, pasoe lalang kardus, pat nyang mungken ju ilée. Dang-dang na, bék malas that. Tajak sikula ma biya bagi dari dayah tajak sikula. Manoe-manoe inoe dayah beungoh, lheueh seumayang suboh, lheueh ék beuet ka béreh, ka seugar, sôk bajée, beudôh jak rumoh sikula. Woe sikula bék woe rumoh. U dayah woe. Man bu lôn pat kupajoh. Geuintat lé mak anta beuh, geuintat lé ayah. Meunyoe jeuet tatagun keudroe, tatagun keudroe teuh. Karena meunyoe tanyoe menjadi anak yang manja, sampai kapan pun engkau tidak akan pernah menjadi manusia yang sebenarnya. Dan bék yo-yo gadôh ngon. Imam Syafi'i peue neupeugah, "Bersabarlah engkau dalam menuntut ilmu. Keluarlah kamu daripada kampung halamanmu. Carilah ilmu Allah yang akan menemani dirimu, baik di masa di dunia ataupun sampai dengan hari kiamat." Beudôh syedara meutuwah teubiet lam gampông jak meuranto. Kon jak mita péng. Geuyue teubiet lé Imam Syafi'i geuyue jak beuet. Mai lôn nyang teukeudi kujak beuet bagi lôn trok keudeh lam ranto bagi. Hana masalah neupeugah lé Imam Syafi'i. Lôn awai lôn rasa, jiôh ngon ma, jiôh ngon yah, Allah akan geubri ureuëng syik laén keu geutanyoe dalam peurantauan. Imam Syafi'i soe yah hana teunak beuet? Imam Malik. Pajoh makanan di rumoh Imam Malik. Bak rumoh gurée nyan. Watée ka neuteupeue nyoe adalah aneuëk murit kiriman dari Meukah, ka neuteusoe nan lé Imam Malik. Dari manyak Imam Syafi'i ka deuh. Maka makanan Imam Malik geujaga lé, makanan Imam Syafi'i geujaga lé gurée. Geupeugah lé Imam Syafi'i, "Masalah ngon gata hana lé dalam sajan gata. Allah Taala akan geubri sahabat laén." Tanyoe jiôh ngon syedara teuh, jiôh ngon aduen, jiôh ngon a. Akan geubri saudara laén di Allah Taala teungoh tanyoe dalam peurantauan. Teungoh tajak beuet nyan na ngon, bahkan ngon geutanyoe leubeh seutia daripada syedara ma teukeudang. Nyan nyoe ngon kon cit jak meuranto ilée. Jak meuranto dalam bah bideueng mita iéleumé. Watée tawoe dari dayah treuk, bék tapike lé geutanyoe, nyang dong sajan geutanyoe syedara mak syedara ayah teuh kon cit. Yang akan mengantar kau pulang adalah ada orang lain yang Allah Taala sertakan bersamamu. Nyang bék rhot-rhot seumangat. Nyang bék geutanyoe tapeugah, meunyoe teukeudi manyak-manyak tajak beuet han item malek. Lôn jak beuet jameun, ubé Teungku Buloh. Tamaguan dan tadau. Meudah kompor han kutong tadi. Klik sabe-sabe. Nyan teupon-pon jak udeh aku dah keruang. Droe ku kompor han item hu. Pane hu teuma hana lidah. Peugah lé ureueng tanyong, peugah lé kompor lôn hana hu. Ijeungeuk lé awak laén nyang sampéng dong lôn, oh, pane hu ma hana lidah. Mangkiban cara ngon na lom ka tarék lah. Idroe ku hana putong tarék. Peugah lé awak, geupeugah lé ureueng laén, geupeugah lé ureueng nyoe. Kon meunan cara tarék dah, ka ikat bak dah, ka pasoe taloe, ka tarék u luwa, meukucung até ilong, pajan ijak. Kon cukôp lagée takue iték. Dedai peugah lé awak, kan taloe nyan hai bangai, ka bangai lom ilong. Memang bangai, tapi ban tapeugöt mah. Hana tatu'oh manyak-manyak trok dayah. Teududoe ka item hu kompor. Ka hana kutu'oh putho bu. Hana uroe droe ku nyang hana peungét bu. Klik sabe-sabe. Até tangieng bu, masak dari miyueb sampai trok watée. Krak bu, han tajeuet ngieng, geukanot juhi. Nyan treb na meudua lhée buleuen lagée nyan. Man watée dudoe bacut-bacut, bacut-bacut, carông keudroe. Tatu'oh keudroe watée nyan. Maka kepada adik-adik nyang teungoh jak beuet, bék rhot-rhot seumangat nyan. Meunyoe gohlom meurumpok ata nyang gata niet dari gampông tajak mita, bék lé woe. Meunyoe han item jeuet, bersabarlah. Dan lé geutanyoe ureueng syik, beutatu'oh aturan cara jak jok aneuëk u dayah. Hana seumudah lagée geutanyoe peugah, dan aneuëk tanyoe han jeuet yue woe-woe. Bék tanyoe na buet di rumoh tayue woe jih, na ureuëng meukawen di gampông tayue woe jih, na peutunan ureuëng sampoe rumoh tayue woe jih, pajan rumpok beuet bu. Mah hana mangat, geupeugah lé ureueng sampéng rumoh, geupeugah lé macut, hana mangat, sang hana meurasa khanduri, mi hana jih, bèk geukhanduri. Gara-gara gobnyan peugah khanduri, aneuk-aneuk gob hai reumpok beuet. Meunyoe bak dayah lôn, sampoe ngon maté kah huköm idéh. Meunyoe bit geucok geupuwoe, bèk peuriwang lé sampoe ngon meuninggai. Bèk lé peuriwang bak lôn, jak jok dayah laén. Hana tatu'oh lé geutanyoe. Kiban suasana seubeutôi jih ureueng teungoh geumita ileumèe. Nyan até geuwoe gampông ubé raya jeuet keu masalah. Maka nyang lôn peugah nyang peurtama, nyoe keu aneuk miet ilèe. Gata neuk nyang ka tamat SD, baik inong dan agam, nyang jak beuet disinoe, nyoe lheueh acara nyoe, cok keusimpulan beubeutôi neuk, éh hidayah, meunyoe peureulèe ngat seulamat. Hana tatu'oh lé donya lé nyoe. Nyoe hana soe jak bak acara nan tukon. Teungoh na piala donya, kutuwoe keu ureueng piala akhirat. Demi perlombaan satu permainan duniawi bisa menggagalkan akhirat. Ureueng geukheun piala donya 4 thon sigoe. Meunyoe jak beuet na beurangkajan, ateueh tatem jak sabe na. Nyan kheun ureueng nyang uroe nyoe lalè geungata nyan. Kan tapeusalah ureueng nonton bola. Meunyoe memang igat nyan payah geunonton, ya nonton. Tetapi nyang peureulèe tateumanyong, mana yang lebih penting? Ikeue geutanyoe na maté, ikeue tanyoe na akhirat. Ureueng demi geuseutôt piala dunia, tuwoe geuh janji Allah Taala uroe akhirat. Bak geujak ingat keu bintang piala dunia, nyang paleng teukeunal ipeugah lé ureueng Ronaldo ngon Messi. Sehingga tuwoe geuh lé ureueng Islam keu Nabi, tuwoe geuh keu Rasul, tuwoe geuh keu Nabi Muhammad. Geupike lé ureueng nyang bi syafaat uroe kiamat singoh Ronaldo. Sehingga ukeue geujak gak surat nyan ban dukungan dan fanatiknya seorang. Tetapi fanatik yang sebenarnya, yang sah geutanyoe fanatikkan diri geutanyoe hanya kepada Baginda Nabi Muhammad. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ata nyan han berlaku lé dalam udeb ureueng Islam uroe nyoe. Kenapa? Inilah fitnah yang sedang terjadi. Ka. Keu aneuk miet berarti ka na keuputusan. Nyoe tinggai bak mak ngon bak ayah. Lé droeneuh mak, droeneuh ayah, ataupun keuluwarga aneuk miet nyang teungoh na dalam dayah, barangkapat. Sabab nyoe, nyang jak keunoe kon mandum aneuk tanyoe kadang inoe geubeuet. Kadang-kadang ka tajak intat bak dayah laén, bak dayah nyang leubeh jiôh. Sabab alasan bèk toe that gampông iwoe that. Nyang peureulèe neumat, droeneuh mak, meunyoe peureulèe aneuk droeneuh berhasil, paleng kureueng droeneuh beulangkah han trok lagèe mak Imam Syafi'i, imiyup-miyup nyan bacut, insya Allah malém aneuk. Mak Imam Syafi'i kiban, Nabi, ya? Mak Imam Syafi'i, watèe gobnyan geupeurintahkan, geuizinkan Imam Syafi'i untuk jak beuet, geukheun bak Imam Syafi'i, "Wahai Muhammad," nan Imam Syafi'i Muhammad bin Idris. Nan gobnyan Muhammad, nan ayah neuh Idris. Muhammad bin Idris. Asy-Syafi'i itu adalah nama kakeknya. Asy-Syafi'i. Jadi kheun mak Imam Syafi'i bak Imam Syafi'i, "Nyoe nyan lôn peugah bak gata neuh. Tok saboh gata aneuk lôn nyang geukeubah lé lakoe lôn, yaitu ayah gata. Amanah ayah gata bak lôn, geuyue tulông gobnyan siat, bèk sampai meukarat geuh baik di dunia dan di akhirat. Ayah gata ka meuninggai. Nyang tukang sambong udeb ayah gata uroe nyoe neuh, gata." Imam Syafi'i geudeungoe, hai gaya aneuk miet. "Nyoe hai Muhammad," kheun mak geuh, "nyoe gata ka lôn yue jak beuet. Bèk kawoe aneuk meunyoe gohlom malém." Nyan meunan mak cara jak jok ureueng u dayah. Meunan ayah cara jak jok aneuk u dayah. "Neuk, meunyoe gohlom malém bèk kawoe. Ilôn péng ku hana. Kukirém beulanja keu kah, meunyoe na kukirém neuk. Tapi bèk ilèe keuneuk kirém keu kah neuk, meukeudroe ku kadang hana." Kan ka kangieng buet mak keuh. Putra mak Imam Syafi'i peubuet geuh, geumeungkat kueng. Mak Imam Syafi'i neumeukat kueh, peue nan kueh murah-murah nyan, keu ureuëng lewat-lewat bak binéh jalan, geubloe makanan bacut geupajoh. Padub lah teuma lagot. Meunyoe bahasa tanyoe ureuëng meukat kueh bak binéh jalan, ureuëng meukat lincah. Meunan lah kira-kira, kon lagot juta-juta. Kadang na nyang hana lagot. Aneuëk lôn bak ilée keuneuk jok keu kah meukeudroe ku hana. Tapi lôn yakin ku nyan. Peue teuma nyang neuyakin mak? "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Malém mak Imam Syafi'i. Kon lagée ma geutanyoe ma leba jeulaih. Mak Imam Syafi'i jigah hai keuruat. Nya, ateueh nama makhluk nyang ka lahé u donya, makhluk Allah nyang ka geukeubah inoe dalam donya, mandum makhluk nyan ka lheueh geukeubah rezeki lé Allah. Meunyoe kah hana péng bék kapeugah bak lôn neuh. Bak soe cit kapeugah? Kapeugah bak nyang peugét kah lam donya. Ilôn adak kaya lôn, meunyoe Allah Taala hana geujok keu gata lôn hana lôn jok. Kenapa? Karena kemauan manusia berbeda dengan kehendak Allah. Imam Syafi'i neudeungoe ié mata meuléng-léng. Neupeugah lom, "Neuk, lôn ulang bak gata, meunyoe hana malém bék woe-woe. Meunyoe gata tawoe gohlom malém, gata kon aneuëk lôn. Bék kawoe aneuëk u rumoh lôn, meunyoe kah hana kapuwoe kitab." Bukti droe keu malém, kapuwoe kitab beuleueh. Lôn hana kupeureulée hareuta. Lôn hana kupeureulée hareuta droe keunoe. Nyang kupeureulée lôn iéleumé kapuwoe keunoe keu lôn. Lôn teuka ureuëng bangai. Tapi ayah gata lôn rayeuk that tanggong jaweueb deungon Allah Taala. Neutanyong lé Imam Syafi'i sikrek, "Hai mak, nyoe ata droeneuh peugah ka lôn deungoe. Man teukeudi trok beurita bak lôn mak, droeneuh ka meuninggai." Na ureuëng mé beurita dari Meukah, lôn ideh teungoh lôn beuet, trok beurita bak lôn, droeneuh ka neuwoe bak Allah. Kiban lôn cok keusimpulan mak? Lôn woe peue bék? Lôn gohlom malém, tapi droeneuh ka meuninggai. Peue kuwoe peue bék? Geuseuôt lé mak Imam Syafi'i, "Wallah, demi Allah," geumeusumpah, "hana kupeuidhin lôn droe keu kawoe. Andai kata lôn ka maté neuh, trok beurita bak punyueng droe keu lôn ka maté, adak ka maté kubék kawoe. Kon seunang kumé kawoe kah, arwah lôn hana teunang. Masalah janazah lôn na ureuëng seumanoe. Di Meukah nyoe ureuëng Islam mandum. Hana soe peugafan lôn na ureuëng Islam. Na syara ku ilôn tukang seumanoe, tukang uroe janazah lôn. Lôn hana kupeureulée kah kawoe. Andai kata neuh hana meurumpok lé dua teuh, malém kah singoh ka maté lôn, kawoe kah u rumoh hana lé lôn. Aneuëk, bangga ku ilôn, tameurumpok dua teuh nyan singoh uroe kiamat bak pintoe syeuruga. Tapi meunyoe kawoe gohlom malém, lôn han kutem meurumpok ngon kah bak pintoe neuraka. Nyan kaingat sikrek. Meunyoe kah aneuëk lôn, wajéb malém. Meunyoe kah kon aneuëk lôn, aneuëk meutuwah, lôn han kumeurumpok ngon kah bak pintoe neuraka. Nyoe kaingat aneuëk meutuwah. Ngon ié mata Imam Syafi'i neujak beuet. Soe lé ureuëng nyang hana teuingat keu mak? Geudeungoe mak geusakét, hai memang mak Imam Syafi'i, watée Imam Syafi'i jak beuet mak geuh ka tuha. Ureuëng ka seubayak pukheun, ka usia, ka i ateueh peuet-peuet ploh thon, ka sakét-sakét makét, leubeh-leubeh ureuëng gampông, ureuëng hék. Imam Syafi'i watée teuingat keu mak, hana teulipon, hana sapeue, hana nyoe, hana jih. Kiban cara geupeuubat até nyan? Imam Syafi'i watée teuingat that keu mak, geujak tueng ie seumayang, geuseumayang sunat dua rakaat. Geuniet, "Saja lôn seumayang sunat dua rakaat keu mak lôn," geubeudôh geuseumayang sunat dua rakaat, geuhadiah pahala keu mak geuh. Teunang lé siat. Geumeuseulaweuet-seulaweuet, geubeuet Quran. Droeneuh ayah, droeneuh mak, meunyoe teukeudi ka neujak jok aneuëk neuh u dayah ataupun ka neujak jok bak teumpat beuet, lagée nyoe neupeugah. Bék neujak cok-cok. Bék sakét neuiwoe, sakét droeneuh neuiwoe. Sakét jih bak meunan keudeh diurôh keudroe. Geutamah lom lé mak Imam Syafi'i, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Na katukon neuk lôn kujak beuet droe keuh. Na katukon neuk lôn kujak beuet droe keuh. Pakon mak? Nyan ureuëng-ureuëng Meukah nyang neuk intat Imam Syafi'i, bak gob geujok kon bak syara. Bak ureuëng meukat. Geupeucaya keu ureuëng meukat nyan, neumé aneuëk lôn that keudeh u Baghdad. Hai aneuëk meutuwah, beukateupeue lé droe keuh. Lôn kuyak jok kah yak beuet neuk, kon kuyak boh. Kon hana sayang ku ilôn keu kah. Lôn neuk cukup sayang ku keu kah, kujaga kah jameun, kon sithon dalam pruet ku. 4 thon neuk kurayong kah ho nyang kajak. Ho nyang kujak lôn kumé kah. Tapi hai aneuk meutuwah, lôn lôn yak beuet droe keuh kareuna lôn han ék kubi sapeue aneuk keu droe keuh. Nyang bi keu droeneuh kon lôn, nyang jok keu gata neuk kon lôn, Allah nyang jok. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Lôn neuk han ék kupeuseunang kah, nyang peuseunang droe kah neuk Allah. Lôn neuk han ék kubi raseuki keu kah meukeudroe kutak, tapi nyang bi raseuki keu kah Allah. Dan aneuk meutuwah beukateupeue hék that mita beukal udeb lam donya nyoe. Lôn ka kurasa, uroe malam lheueh suboh ka kuteubiet. Kukubah kah i rumoh beureukat, kuyak mita beulanja udeb. Hai aneuk, hék mita beukal udeb lam donya, bèk ilèe tapeugah keu akhirat. Nyang mudah cara neuk hanya dengan cara takwa kepada Allah. Pakon lôn yak beuet droe keuh ngat ka rumpok takwa? Pakon lôn yak mita ileumèe bak droe keuh ngat ka turi Allah Taala? Pakon kuyue yak beuet droe keuh ngat ka teu'oh rasa keubaikan dan cobaan nyang geubri lé Allah Taala? Pakon neuk kuyue yak beuet droe keuh bèk kamoe Tuhan, bèk ka yakin keu peue laén neuk seulaén Allah Taala? Bahasa jih takwa. Meunyoe droe keuh ka malém, droe keuh ka takwa, nyan susah kah neuk hana lé dalam donya, nyang ada cuman bahagia. Masalah rezeki gata neuk, Allah Taala ka lheueh neupeugah akan neupeumudah urusan keupada ureueng nyang teungoh mita ileumèe agama, bahkan watèe ka malém leubeh brat mudah geubri lé Allah Taala. Neuk, meunyoe kah aneuk lôn, beurangkat. Geubeudôh mak Imam Syafi'i kan hana sayang keu aneuk, sayang geuh that. Geubeudôh mak Imam Syafi'i geujok aju aneuk bak gob, neubeudôh neuwoe. Neuwoe u rumoh lheueh meu'ah desya geucom aneuk dua gata ho, geubeudôh geuwoe u rumoh. Intang teuh geujak ngieng Imam Syafi'i, geutamong mak dalam rumoh, geujeungeuk rot jeuneula. Ngon ie mata geupeuleueh aneuk. "Ya Allah, neujaga aneuk lôn." Na péng Imam Syafi'i nyang geujak beuet? Hana, Teungku. 7 dirham. 7 dirham nyan hai memang meunyoe teukeudi taneuk peugah ngon péng geutanyoe pura-pura, 21 ribèe. 21 ribèe beukal meunyoe teukeudi saboh dirham nyan 3 ribèe. Bahkan leubeh kadang, meunyoe tapeugah dirham nyan, na yum meuseue sidirham, 100 ribèe aju takheun. Ngat le. Mami 7 dirham kan 700 ribèe. Nyan keuneuk bah pusaka. Meuninggai ayah Imam Syafi'i, 7 dirham geukeubah pusaka. Hana geukeubah cit lagèe geutanyoe. Geutanyoe adak hana-hana sapeue na, na keumbeu. Na jambu-jambu, na tanoh-tanoh teumeudual lhèe meuté Imam Syafi'i hana. Tapi Imam Syafi'i jadeh malém. Kenapa? Doa orang tua sangat baik kepadanya. Mak rayeuk harapan aneuk beumalém geumeudoa uroe-uroe malam. Oleh nyan lé mak han geutem urusan. Geutanyoe watèe ka tapeuleueh aneuk beubiet-biet malém, takalon meunyoe teukeudi neujak keunoe u dayah. Bèk neumeurumpok ngon jih, ngon aneuk hana peureulèe meurumpok. Neumeurumpok até-até neunak woe mantong. Oh, aneuk droeneuh jak jok beuet beurangkapat. Beurangkapat jeuet neujak jok beuet. Watèe neujak saweue, hana payah meurumpok ngon aneuk. Meukiban bèk tameurumpok ngon aneuk tabiat. Göt bèk neumeurumpok. Meunyoe biet hai theun até neuh, até neunak woe mantong. Nyak, lôn puwoe beuh. Iklik meuseue. Ah, ka klik ju, lôn puwoe. Teuka hék keu teuka piôh, lôn puwoe. Bèk tadeungoe jih klik, nyan godaan, meuiblih teuh. Nan tukon han kubiya saweue-saweue bèk nak mé jén droeneuh keu jih, jih keuneuk geuakai. Teuka trok ureueng gampông nyan aneuk miet meujén idup, iseutôt jén bak jalan. Teungoh sehat-sehat aneuk miet i dayah, ban dih uma, dih ngon keuluwarga, ka ilakèe woe. Geutanyoe pih hai teutheun. Jén droe hana gèt gadôh. Tajak mé jén di gampông lé geutanyoe ubé-bé raya. Jén abu, jén ma, jén nèk. I dayah aneuk miet keu leubuet payah woe. Meunyoe ka iwoe nyan ka hék lom bak taproses. Nyoe meunan Nabi, lôn leubeh awai lôn jak u dayah dibandingkan dengan ureueng, dengan aneuk droeneuh nyang ban-ban jak beuet uroe nyoe. Artinya adak pih hana malém teuh. Na lah taduek i dayah meudua lhèe thôn. Lôn jak beuet jameun thôn 92, lôn woe dari dayah u Jeunieb Keulai, resmi woe u gampông 2015. Lôn teubiet i rumoh thôn 92, lôn teubiet dari Jeunieb, dari Lueng Teungoh, jak u dayah Kuta Krueng thon 92, 94 akhé minah u Samalanga, u dayah Mudi. Dari Mudi resmi woe u gampông, nyan ka geupeuidin woe, woe jak tambak lampôh Rohul Mudi, jak tambak paya nyan. Thon 2015. Artinya na lah lôn duek i dayah meudua lhèe thon. Adak pih hana jeuet tasapeue, tapi peungalaman lam dayah na pernah tarasa. Na pernah weueh. Na tareumpok rasa meunoe, tarasa meudeh. Kon 15 uroe taduek, na taduek nam padum-padum thon. Perjuangan itu tergantung bagaimana dukungan daripada orang yang ada di belakangmu. Keberhasilan seorang anak sangat tergantung daripada orang tua. Ngat leubeh nyaman geutanyoe malam nyoe. Ha? Nyoe jeuem padum ka that trép jak jeuem nyoe tapalak. Ngat trok poh 11 gohlom. Nyoe poh 11 lewat 5 minit tapiôh laju. Ngat bagah cok piala, lé cok piala awai nyoe, nyan teuka di awai tasambong lom teuh. Nyan mantong lôn inoe pih kuawa. Ngat leubeh nyaman geutanyoe, maka ingat. Peue neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran? Dan malam nyoe geutanyoe tapeugét meusigoe ngon peuringati Maulid. Meunyoe beutôi-beutôi tanyoe tayakin Nabi Muhammad nyan nabi geutanyoe, Rasul Allah geujok keu geutanyoe, hanjeuet bantah Teungku haba nyan. Ureuëng nyang bit geumeunabi ngon Nabi Muhammad han geujeuet plueng daripada ileumèe agama, baik dari dayah ataupun majlis taklim. Karena perjuangan Nabi dalam dunia yang paling rayeuk Nabi berjuang, geujak sebarkan ileumèe nyang geujok lé Allah. "Innama bu'istu mu'alliman," kata Rasulullah. "Aku diangkat oleh Allah, neupeujeuet lôn lé Allah Taala dalam dunia nyoe, neuangkat lôn jeuet keu rasul lé Allah, tugas lôn dalam dunia, innama bu'istu mu'alliman, aku diangkat menjadi rasul, tugasku untuk mengajari umat manusia, hamba Allah, nyoe keu gata-gata nyang na dalam dunia. Peue tugaih lôn lam dunia nyoe? Lôn peurunoe gata," neupeugah lé Rasulullah. Peue nyang neupeurunoe lé Nabi? Ileumèe syariat, ileumèe tarekat, ileumèe akidah, artinya ileumèe tauhid. Iman, Islam, tauhid, makrifat, watèe meusapat geukheun agama, kheun ureuëng tuha jameun. Din, awai din, awwaluddin ma'rifatullah. Awai agama Tuhan beutaturi, bèk hana meuriri ka tapeucaya. Iman, Islam, tauhid, makrifat, watèe meusapat geukheun agama. Saboh ka kureueng agama hana sah, teuntèe geukeubah dalam neuraka. Nyan nazam jameun. Nyan kon bahasa Aceh tok, dasar daripada hadis Rasulullah, "Awwaluddin ma'rifatullah." Peue agama tanyoe uroe nyoe? Islam. Beutôi geutanyoe agama Islam, bak KTP ka meutuléh, ban saboh rumoh teuh Islam. Tanyoe punya agama Islam. Tapi Islammu itu tidak pernah benar sebagaimana pengakuan kalau seandainya engkau tak pernah mengenal siapa Tuhan yang sebenarnya. Ureuëng hana turi Allah, engkau hana agama apa? Barangkasoe jeuet. Meunyoe tanyoe hana taturi Allah, han sah tapeugah droe meuagama. Agama geutanyoe ngat beutôi bèk salah, maka beutatem turi peuet boh masalah. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Watèe meusapat geukheun ngon agama. Meunyoe teukeudi saboh kureueng, barangkali jeuet kureueng. Hana iman, hana tauhid, han tatem keureujakan peurintah dalam agama. Takubah Islam, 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 tapi buet Islam han tatem peubuet. Hana deuh geutanyoe ureuëng Islam. Tameupaké rata sagoe nyan ka ureuëng Islam geuh. Tanyoe tameudawa sagoe nyoe, meudawa sagoe jih, salah ureuëng nyoe, salah ureuëng jih. Meusidroe hana beutôi bak geutanyoe. Nyan ureuëng nyang galak meupaké uroe malam, rata ureuëng jeuet keu musoh geuh. Kon ureuëng Islam ngon. Saboh cit, Islam bak peugah, tapi Nabi han geuakui nyan umat geuh. Karena ureuëng Islam nyang beutôi, ureuëng Islam nyang han tem meupaké. Al-muslimu man salama ikhwanuhu alal iza'i bil lisani wa bil fi'li. Islam yang benar adalah Islam yang tak pernah menyakiti orang lain. Kehadiran Islam dalam udeb tanyoe kon geuyue meupaké geuh. Tujuan Islam tanyoe beugöt ngon peue laén. Peue laén hana göt ngon geutanyoe hana peue-peue. Nyang peunteng tanyoe beugöt ngon gob. Nyang peunteng tanyoe beugét deungon makhluk Allah. Masalah makhluk laén hana gét ngon geutanyoe, nyan hana hak tanyoe untuk balah. Karena dalam Islam, dalam iman, na keupeurcayaan, hana keujadian keucuali nyang ka lheueh geukeuheundak lé Allah. Sakét phét, sakét sehat, phét mangat udeb lam donya, han teujadi hai syedara meutuwah, keucuali ka lheueh na dalam geunaréh Allah. Sama deungon tanyoe hana peureulée tameubeugét. Nabi neukheun bak geutanyoe, "Awaluddin ma'rifatullah," dasar agama kenal Allah. Orang yang tak kenal Allah, maka tak punya agama. Nah, kaya hana hireuen teuh. Até tanyong lam gampông rata sagoe ureuëng le hana seumayang ngon seumayang. Rata lungkiek, rata teumpat, ureuëng le peubuet maksiet deungon buet taat. Tuha muda chik putéh, tuha muda agam dara sama. Meukarat-karat bak peubuet desya, meuawai-awai peubuet, meubangga-bangga lom. Nyan bak desya nyan meubangga-bangga. Lheueh peubuet desya, meunang bak desya, peugét pengumuman bak ureuëng laén. Alhamdulillah lom kheun. Alhamdulillah. Na meurumpok. Ha, na meurumpok syafaat malam nyoe. Na meu-70 boh ubé. Alhamdulillah itu. Judi padahai. Pakon alhamdulillah, kurang aja ureuëng kheun. Menamai Allah pada tempat yang geubenci lé Allah. Putra kai. Lagée na ureuëng kheun na, alah meubola pih, adak hanjeuet nonton pih kunonton. Pakon teuma puna kuak nonton kafé tok, nyang kunonton awak Arab. Awak Arab nyan ka awak gampông Nabi Muhammad. Meunyo na Rasulullah kadang nabi-nabi keujak. Na ulok-ulok awak peugah. Soe peugah haba lagée nyan, wallahu alam. Na ureuëng kheun lom, ikah soe kadukong? Lôn awak Arab kudukong, awak gampông Nabi. Teukeudi peue barangkapeue singoh uroe kiamat, kan geusayang geutanyoe lé Rasulullah, sabab tadukong awak gampông geuh nyan. Kadang hana meurumpok syafaat peue laén, meurumpok syafaat rot tadukong ureuëng gampông geuh. Meunyo na Nabi na geudukong. Bék tajam-tajam Teungku Tamari. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé ureuëng tuha. Di saat geutanyoe hana tapahami agama, reuloh agama nyan hana teurasa. Kubayang ku, roh meupeutabeu agama na, bak roh meupeuélék, bak roh meupeuhaleue ata hareuem, bak roh meupeubeutôi ata salah. Yang namanya kesalahan, kiban cara lé geutanyoe takaitkan dengan Rasulullah. Pernahkah Nabi mengajari kita untuk berbuat salah? Tidak. Inilah yang dikatakan awaluddin ma'rifatullah. Pakon ureuëng geujeuet peugah lagée meunan? Hana geuturi Teungku nyang kubée buet. Soe Allah, soe ureuëng nyan, adak geutanyoe lagée nyan cit. Malam nyoe droe na adoe nyang na blah noe, dan meunan cit mak-mak lôn nyang na blah noe. Lôn até lôn peugah haba lagée nyoe deungon ureuëng droe, saya juga bukan orang nomor satu, tetapi sama geutanyoe malam nyoe. Lôn teujeuet peugah haba lagée nyoe dikeue ureuëng droe, karena lôn yakin ureuëng droe sama ngon lôn. Droeneuh Islam, lôn juga lôn peugah Islam. Droeneuh peugah beriman, ilôn juga lôn peugah droe ureuëng beriman. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Fazakir fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin." Sama-sama ureuëng meuiman geuyue meupeugah-peugah buet keubeunaran, karena akan ada manfaat nyang geujok lé Allah. Soe nyang tem patéh haba lagée meunoe? Haba agama soe tem patéh? Adak kon haba nyang lôn peugah nyoe. Ureuëng meuiman mandum geupatéh. Nyang han patéh haba beutôi, ureuëng nyang ka reuloh iman. Kan roh geutanyoe kah? Geutanyoe ka na meujeuen simeunyan-nyan nibak kah? Peugah lé ureuëng bék kamoe pat desya keuh, ikée meunyo jih adak maté kupi kupat. Peue hana tateupeue tanyoe meupat nyan desya? Tateupeue. Tapi meunyo jih, ikée beukatam kupat. Pakon sakét that até ku jih. Pakon sakét até keu jih, ureuëng nyan ipeukhem lakoe kée. Ih, lakoe geutanyoe kon geupeukhem lé jih, lheueh pané-pané, lheueh keunong geumoto bak ubi geuh, meuhi teuh geukhem ngon gob. Taupat ureuëng geutanyoe tieb uroe. Ipeugah lé ureuëng bék neumeupat nyan desya. Takheun lé geutanyoe, ilôn meunyo jih bah beudesya keudeh. Na desya teuh buhan? Dua kali lipat desya geutanyoe. Yang pertama desya tameupat, yang kedua talawan desya han geubi meupat, talawan leubeh brat desya. Nyan meuiblih teuh cit. Nang keujeuet geuyue meulindong syedara meutuwah. Geuyue meulindong daripada fitnah yang telah menghancurkan. Lôn ngon droeneuh saban, lôn ulang lom. Lôn teujeuet peugah lagée meunoe, kareuna droeneuh ureuëng meuiman, lôn ureuëng meuiman. Peurintah Allah, "Fadzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Berikanlah peringatan kebenaran. Ajak saudaramu dalam kebajikan. Bicarakan kejahatan, jangan mereka lakukan dan kamu juga jangan melakukan. Adakah ada orang yang mendengarkan? Sesama orang mukmin tidak ada bantahan. Ka. Lam Quran Allah Taala neupeugah, tanggung jaweueb sidroe mak, sidroe ayah keupada aneuëk. "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullah wal yaqulu qaulan sadida." Peue arti jih ya? Tapeugah arti paneuk kareuna watée teusingkat. Allah neupeugah, "Falyattaqullah." Peue keuh ma ataupun aneuëk? Nyoe gata-gata aneuëk lôn, aneuëk-aneuëk kamoe bandum nyang gata memang aneuëk, dan geutanyoe sendiri juga aneuëk. Aneuëk soe po, aneuëk mak. Nek awak nyoe nyan ma tanyoe. Kakek awak nyoe yah tanyoe. Tanyoe pih na ma, tanyoe na ayah teuh. Tacok bak kalimat pertama, perintah Allah, "Falyattaqullah." Keu soe geuyue peuyö droe keu Allah? Soe teuma nyang yö keu Allah? Nyang yö keu Allah adalah orang beriman. Orang yang tak punya iman tidak pernah ada kata-kata takut kepadanya. Pakon lagée nyan? Karena Nabi ka lheueh neupeugah, "Al-jahlu jasur." Orang bodoh itu terlalu berani. Ulo-ulo ureuëng hana agama, ureuëng hana ileumé agama, nyan ulo-ulo. Ulo-ulo hana aturan. Al-jahlu jasur. Allah neupeugah bak geutanyoe, "Falyattaqullah." Takutilah kepada Allah. Tanyoe aneuëk beuyö keu Allah, ma ngon yah juga beuyö keu Allah. Ateueh peue tapeuyö droe teuh? Mandua saban. Lé ma geuyue peuyö droe, yah geuyue peuyö droe, aneuëk pih beusama yö keu Allah. Beusama yö keu Allah, lagée yö ma, lagée yö yah. Peue teuma nyang peureulée tapeuyö droe di tanyoe? Allah neukheun, "Wa khafu alaihim." Beuyö gata hai ma, beuyö gata hai ayah keu aneuëk gata. Allah Taala geupeugah, "Meunyoe gata yö teuh keu lôn, beuyö gata keu aneuëk gata. Meunyoe gata yö teuh keu lôn, tapatéh lôn Tuhan gata, lôn nyang peuna gata, peurintah lôn bak gata hai hamba, beuyö gata keu aneuëk gata." Óh lheueh nyan Allah Taala neupeugah bak aneuëk, "Hai manusia, beuyö kah keu ma keu yah keuh." Meunyoe ma droe keuh ngon yah keuh hana jipatéh lagée lôn peugah. Sama-sama yö. Di ateueh peue kata-kata yö nyan? Peue teuma nyang tapeuyö droe? "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Bahaya rayeuk. Étna taanggap nyan ata nyan bahaya. Bék galak ilée syedara meutuwah, bék bahagia ilée, bék ilée aman, bék ilée teunang, meunyoe teukeudi tanyoe kalon aneuëk tanyoe dan tanyoe seundiri aneuëk gob, aneuëk mak teuh. Mak tanyoe ka meuninggai ka geuwoe bak Allah. Yah tanyoe ka meuninggai ka geuwoe bak Allah. Tanyoe berarti darah ma, darah yah na bak geutanyoe. Walaupun tanyoe uroe nyoe ka jeuet keu ma gob, hai aneuëk-aneuëk tanyoe ka rayeuk-rayeuk duek. Tapi tanyoe beusadar teuh, tanyoe nyoe aneuëk gob. Neupeugah lé Allah, bék teungeut keu taéh. Bék mangat that bak taduek, tasantai geutanyoe dalam keuadaan bahagia. Meunyoe seandainya maté tanyoe ma, maté tanyoe yah, tabeudôh tawoe bak Allah, takubah inoe lam donya, lau taraku, maté ma, maté yah, takubah lé gata hai manusia, zuriatan, aneuëk gata, darah gata, tinggai inoe dalam dunia. Maté tanyoe ma, maté tanyoe yah. Tanyoe na takubah aneuëk lam donya. Aneuëk nyan geulantoe tanyoe beuh. Fotokopi ma, fotokopi yah na bak aneuëk. Dalam tuboh aneuëk na darah ma. Dalam tuboh aneuëk na darah ayah. Kareuna meusapat dua boh darah di ateueh keuheundak Allah meulalui deungon ikatan syariat nyang ka lheueh geuteutapkan lé Allah geuboh nan deungon nikah, sahlah lahé manusia di ateueh Peunan perkawinan dua boh darah, perkumpulan dua darah, meusapat darah ureuëng agam ngon darah ureuëng inong, meusapat darah lakoe ngon darah peurumoh, keuheundak Allah, kudrah Allah. Na keuturonan tanyoe dalam dunia. Nyan darah lam tuboh aneuëk hanjeuet thon. Hana tadong thon. Dan di sinoe keuh masalah nyang nan aneuëk han ék geubalah jasa ma, han ék geubalah jasa yah. Beurangkaban jeuet hebat tanyoe aneuëk, darah ma, darah yah hana pat bayeue. Sabab na darah ma teubarô jih jeuet geutanyoe. Sedangkan darah geutanyoe nyang tajok keu ma teubarô sai rumoh sakét, hana lahé keu ma geutanyoe ngon darah geutanyoe. Gobnyan lahé ngon darah ma droe. Meunan keuheundak Allah. Bék ilée mangat teungeut na teungku. Nyoe inoe hat malam jeuem ka poh 11 lewat, biasa tanyoe ureuëng gampông ka taéh. Ék mangat na ék, meunyoe droe na pikeran, droe na peurasaan, droe na beutôi-beutôi neuakui na nikmat nyang geujok lé Allah, nyang tapeugah rahmat, na aneuëk saboh dua, na inong na agam. Watée droe na neujak éh, neujak istirahat, hai mak hai yah. Neuci ngieng jeuem poh padub ka, poh 11, poh 12. Neuci jeungeuk lam kama aneuëk neuh ka iwoe peue gohlom, gohlom, jak seutôt. Nyan nyang nyoe ma biet-biet. Meunyo hana iseutôt droe teungoh lé aneuëk na uroe kiamat beuh. Iseutôt droe na uroe kiamat jihuwa lam nuraka. Ilong tugaih peugah, hana neupatéh hana masalah. Tapi meunyoe tanyoe ka leupah tapeubuet desya, adak le that ayat lôn jak baca bak droeneuh, hana neujak patéh. Karena Allah Taala juga nyang peugah, soe nyang patéh Quran, hudal lil muttaqin. Yang mengakui Al-Quran ini kebenaran hanya orang yang takut kepada Allah. Ureuëng ya keu Allah ta, ureuëng nyang na iéleumé. Kiban makna ureuëng na iéleumé? Iéleumé peue? Iéleumé agama. Meucéh iéleumé agama ureuëng ya keu Allah. Meucéh. Soe peugah? Nabi Muhammad. Hana patéh nyan hana susah keu ilong. Berarti droe hana patéh Nabi. Ngon Nabi teuh lé Nabi droe. Meunyoe na Muhammad, Muhammad likot moh lom na. Tapi meunyoe Muhammad Rasulullah, Nabi neupeugah. Nabi nyang tukang garéh bék tabantah-bantah. Ka brok akai bék lé sabe meutamah salah. Ngon teuh peukabeh haba Rasulullah, Nabi neukheun, "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Siapa manusia yang takwa? Kalau kamu kepingin menjadi manusia takwa, maka istiqamahlah dalam belajar ilmu agama. Makna jih meunoe, Ngku, nyan ka lheueh tajak beuet tanyoe ka tateu'oh huköm. Tabeudôh tajak meukat. Itanyoe teungoh tameukat nyan beutafakoh, bék sulet. Meukat beulagée huköm agama. Keurija kantô beulagée kheun agama. Jak u blang lagée kheun agama, lagée kheun iéleumé. Meulampôh lagée kheun iéleumé. Peue atra mantong nyang tanyoe peubuet lam donya nyoe hana meusaboh buet nyang dithée daripada geunaréh agama. Mandum buet na dalam agama. Trok bak crôh pisang goreng nunggu na lam agama beunteupeu. Bék ban pike droeneuh meukat-meukat boh rambot binéh jalan, tina boh rambot nyan hana keunong huköm. Adak neumeukat bak pintoe rot droeneuh nyan keunong huköm. Neupeugah droeneuh meukat bak pintoe rot. Tapi meunyoe neumeukat toe that ngon jalan, iplueng moto tiga, rubah rangkang rambot droeneuh neuyue bayeue, soe yue glöng hana meunyeubab pat. Ilong kuglöng bak lampôh rambot, ilong kuglöng bak binéh pintoe rot droe ku. Baru payah bayeue meunyoe neuglöng lam lampôh nyan. Tapi meunyoe neuglöng bak bengket jalan, dudoe iplueng moto, rhot rangkang droeneuh neuyue bayeue, nyan hana ureuëng bangai jak tem bayeue. Neulapor, neulapor joh ho nyang galak nyan. Meunyoe droe neulapor lôn, kulapor balek. Pakon? Nyoe seucara aturan syariat ilée lagée nyan. Kon tapeugah gob arogan. Jalan nyan hak umum, tidak boleh digunakan untuk pribadi. Artinya karena hak agama nyan. Meunyoe tanyoe taneuk peutupat urusan, tabuka kitab. Kiban kheun huköm fiqah. Masalah mandiri bangunan, mendirikan bangunan pada jalur umum. Bangunan-bangunan pribadi tanyoe. Tapi taglöng lé geutanyoe meuurusan ngon ata umum. Itanyoe na rumoh teuh. Rumoh tanyoe bak binéh jalan. Tatarek seurayueng rhot u luwa. Nyan meunyoe hana idin pengguna jalan hareuem tarek. Meunyoe biet han tatem lheueh, kadang itanyoe na pangkat. Ék tajamin ata tanyoe hana soe teujeuet lheueh. Dan hai lheueh hai gob, hana masalah. I malaikat pih hana buet geulaén geutuléh-tuléh ata sai droe. Uroe kiamat nyang geukutupat lé Allah. Na bab rausan. Peue rausan? Mendirikan bangunan lebih panjang keluar dibandingkan hak pribadi geutanyoe nyang sah tamiliki di ateueh aturan Allah. Tabeudôh geutanyoe taék u glé tajak cah uteuen. Dudoe hana taék lé, tapeugah lé geutanyoe jameun tanyoe cah. Ijih hukôm glé woe u glé. Meunyoe peureulée tanoh glé nyan beujeuet keu tanoh tanyoe, beubiet-biet hi ata geutanyoe. Tacah uteuen, tacah rimba Tuhan. Nyan barô nyoe ata geutanyoe sampoe ngon kiamat, peuék bata, peuék seumén ikat bata. Kurong bui-bui dua boh dalam, tatawoe tanyoe ka malém tanyoe. Nyoe alasan tan, taék u glé lé geutanyoe tapeuék parang uroe nyan sikrek, tacah kayée dua krek sapat, dudoe watée kayée ék gob jak pula tanaman, ka tapeugah tanyoe cah jameun. Nyan hana peue tameudawa, hai mat hukôm han meunang geutanyoe. Na bab dalam kitab nyang geukheun deungon Ihyaul Mawat. Peuudeb tanoh, tamiliki tanoh nyang hana soe garab, tanoh hana po lagée rimba Allah Taala. Dan barô geupatéh nyan ata geutanyoe paleng kureueng ci tanom tanaman nyang biasa tanaman nyan na i gampông. Meunyoe taneuk peugah nyan ata geutanyoe, geutanyoe dah taék u glé tajak cah lampôh dudoe ka hana tadong lé. Meunyoe peureulée taék ukeue beumantong ata geutanyoe, peuék aneuk-aneuk drien dua neuk pula, beumeuhi pula lé ureueng, bék hi pula lé gajah. Sabab gajah nyan na si pula drien, sira itoh ék pai timoh nyan bak drien jih. Hase lagée meuseu teukeudi meunoe. Gét buet uroe awai na. Óh lheueh meudawa tu ureueng uroe nyoe udub. Geudong bak binéh alue, geucok boh pineung, geupeuduek bak pusu, geupeupo trok ho jai po. Óh watée ka imuboh pineung, geupeugah keu lampôh gobnyan, geupeugah gobnyan pula. Pane na geupula, ka geupusu jameun. Pula na kueh uruek eunggu. Sabab meunyoe pineung itimoh keudroe ka jeuet lah na buet gobnyan geupeupo sineuk-neuk saho. Kon gohlom teuntée ata gobnyan pula, kadang si ata ipula lé lheueh. Bék tameudawa, paleng kureueng beuna bangunan tanyoe lah. Seulama bangunan nyan mantong na lam lampôh, nyan geupeugah nyoe ata geutanyoe. Dub na ukoran lampôh tanyoe, ka hana tapeugah rumoh man saboh lampôh, wah. Geukira glé tanyoe ék na. Nyan hanjeuet lagée kheun geutanyoe. Nyoe dari rumoh nyoe sampoe trok binéh alue jih, blah deh glé jih nyan talo. Lôn sabab ureueng nyan na kujak trok keunan. Nyan hai mat nyoe. Nyang imat ata geutanyoe meunyoe hana tanda laén, geuyue dong inoe bak rangkang, takue ék na deuh su. Padum jiôh ipe su geutanyoe, kiri kanan muka beulakang, timu barôh tunong barat, ék na jiôh deuh deungoe su geutanyoe lé ureueng. Nyan ék nan keuh geuhuköm ata geutanyoe. Paleng-paleng sikilo kadang keuh. Keudeh sikilo, keudeh sikilo, ukeue sikilo, keudeh tunong sikilo. Ék nan, bék na taglong rangkang tanyoe na peuet bak tapeuék ureueng drien, dudoe pat-pat nyang na uteuen nyang toe-toe ngon nyan, ka ata geutanyoe mandum. Nyan teungku ilap geutanyoe, meunyan na bui surah. Berarti brat pungo tanyoe ngon jih. Na huköm teungku dalam Islam. Na huköm dalam agama. Seulama geutanyoe beupijak di ateueh huköm agama, aman geutanyoe. Hana aman tanyoe dalam dunia karena taubah huköm Allah. Di saat manusia nyang tinggai dalam dunia han item udeb lagée huköm Islam, maka nyang ada cuma penyimpangan nyang na dalam dunia, nyan balasan Allah Taala udeb tanyoe dalam keadaan susah selama-lamanya. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Ureueng plueng bak aturan Allah, sabe geupeudeb, sabe udeb lam donya dalam keadaan susah. Pakon susah? Takeubah agama. Pakon meukeubah agama? Hana ileumèe agama. Kiban hana tanggong jaweueb ma keu ngon yah di ateueh aneuk. Maka bèk beurangkaho cara meutuwah ngon aneuk. Watèe iwoe aneuk na teungoh malam neutanyong, neupreh. Bèk neuéh, nyan neuéh desya aneuk. Ureueng nyang teungeut dalam desya-desya. Seumbahyang aneuk geupeuwajéb di ateueh ma, di ateueh yah untuk peuingat aneuk. Geubeudôh ma han geupeureumeun, geubeudôh yah éh. Nyan éh droeneuh cupo dalam desya beuh. Seulama aneuk droen gohlom seumayang, droen desya aneuk. Man pakon desya lôn, Abiya, jih ka rayeuk. Aneuk lôn ka 20 thon, aneuk lôn ka 30 thon, pakon han 80 thon. Na aneuk teuh umu 90 thon teungoh ka. Teutap mantong wajéb tanggong jaweueb geutanyoe. Tanyong bak jih, na ka seumayang ka? Ka lheueh, pat ka seumayang? Idéh, thon na. Maka pun nyang pareksa lôn seumayang droeneuh. Pokok jih lôn na kuseumayang. Berarti lôn ataupun seumayang teungoh kupeugah peue man. Peugah peue man baru kudeungoe lôn. Jak bak mi, jak u meulasah, pudeb miet peugah, "Mak, lôn ka kuseumayang," nyan barô kupeuteh. Beutôi teungku, ilôn kon kupeubrat-peubrat. Nyan meunyoe meuninggai droen lam teungeut nyan, aneuk droen hana seumayang, idroen ka lheueh seumayang, jih hana seumayang, nyan desya jih hana seumayang, droen paih neumé lam kubu nyan. Pakon meunan Nabi ya, "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa" dalam Al-Quran. Bahaya aneuk nyang takeubah lam donya hana tabi ileumèe agama. Desya rayeuk ma ngon yah meunyoe geukeubah aneuk dalam donya hana ileumèe agama. Dhi'afa. Tanyoe ma, tanyoe yah uroe nyoe nyang ka jeuet keu ma, nyang ka jeuet keu yah. Tanyoe aneuk gob, tanyoe na mak teucit, tanyoe na yah teucit. Droeneuh hana na seumayang cupo, mak ngon yah neukeunong adeueb dalam alam barzakh. Maka sadarilah, maka pahamilah, bèk tapeumeunan-meunan amanah Allah nyang ka lheueh geujok lé Allah Taala bak geutanyoe. Keusimpulan, ha, nyoe ka seb, ha. Itulah dah bungéh awak nyoe ngon treuk iboh piala. Ha. Keusimpulan nyang teusampaikan malam nyoe mantong meungikot, mantong meungikat deungon bab jaga aneuk ataupun bi ileumèe agama keu aneuk. Sabab meunyoe lôn jak peugah peue laén malam nyoe ikeue ureueng droen nyoe salah. Tapeugah haba lam dayah, tapeugah haba dalam pesantren, nyang deungoe ureueng jak keunoe pesantren. Meunyoe tapeugah haba umum that lagèe haba i luwa, nyoe salah, lôn boh makna undangan. Maka keupada lôn pribadi dan juga keupada ureueng droen, ilôn pih mak na mak lôn. Ilôn na mak, ilôn na ayah lôn. Ayah lôn ka neuwoe bak Allah. Mak lôn uroe nyoe alhamdulillah mantong na neukeubah lé Allah sidroe treuk malaikat keu lôn. Pangkat gobnyan leubeh tinggi daripada pangkat semua para aulia Allah. Mak nyan nan tuduh ilée pangkat mak, doa mak hana nyang han geuteurimong lé Allah. Meuseu teukeudi droen malam nyoe neumeureumpok ngon lôn, neujak kheun lé droen, "Abiya, neumeudoa siat aneuk lôn beumalém." Lôn tem meuseu, ék geuteurimong lé Allah Taala doa lôn, gohlom teuntée. Tapi nyang jeuet geuteurimong lé Allah Taala nyang keudua, doa droen. Idroeneuh putra nyang neupeubuet hana mudah raseuki neuh. Peureulée beumudah raseuki. Meunyoe peureulée raseuki beumudah mak, meunyoe mantong na mak, mantong na yah, neuwoe u rumoh neujak peugah haba ngon mak ngon yah neubeugét. Mak, neumeudoa keu lôn mak beumudah raseuki. Cukôp jai utang lôn ka. Meulimpah meukarat lôn ka, ka abéh malée lôn dum ngon ureueng, kareuna hana lôn bayeue-bayeue utang. Bak ureueng syik neuyue meudoa. Karena orang tuamu itu, doa orang tua lebih berkat daripada doa semua wali-wali Allah. Seulama mantong ma mantong yah teuh, nyang keu nyan aulia nyan. Nyan malaikat nyan. Mak ngon yah malaikat yang berupa manusia. Artinya doa orang tua selalu diistijabah lé Allah. Bak ureueng laén tayue meudoa, tapi ma teuh bèk takeubah. Adak mak geutanyoe hana geuseumayang kadang. Adak mak geutanyoe hana malém geuh. Gobnyan geuseumayang gét jeuet droe geuh. Beulaku droe geuh hana geujak beuet jameun. Pakon hana geujak beuet? Nek geutanyoe awai meuninggai baroe jih. Nek tanyoe ureueng gasien, han geureumpok jak jok gobnyan u dayah. Ayah tanyoe hana geureumpok jak beuet. Tetapi siapa pun orang tuamu, beliau adalah orang yang menjaminkan syurga bagi dirimu. Nyan ingat dikira. Dan keudroe na adoe nyang na inoe i dayah. Nyoe lôn peugah. Adak meukarat ka adoe ka duek i dayah, susah ka hai kadang. Kadang aneuk meutuah. Leubeh gét susah geutanyoe aneuk. Asai seunang ma seunang yah di rumoh. Geupeugah lé mak, geupeugah lé yah, "Neuk bèk kawoe. Ilôn nyang kawoe kah u gampông susah, ku hana ngon kuintat keu lé hana péng ku. Hai mak, ilôn hai kudong kuwoe siat jeuet." "Bèk kawoe aneuk, takot-takot hana meujan ka balek, tinggai kitab duek. Na ka ngieng teukawoe uroe nyan kôp trép asèe ka riwang lôn hana péng ku. Pajan kujak intat kah aneuk nyoe meuubat hana ngon kubloe." Adak susah geutat neuk meunyoe mak ka geupeugah lagèe nyan. Ka pét mata aneuk meutuah, ka tueng seumayang, ka ikat droe keu bak ranjang, bèk roh kawoe. Leubeh gét peutheun susah aneuk bak tapeuseunang ma. Ureueng peuseunang mak, peuseunang yah, geujamin dalam agama geupeuseunang lé Allah dunia dan akhirat. Dan meunyoe ka tapeuseunang mak, tapeuseunang yah, bèk tapeususah gurèe ata aneuk meutuah. Ureuëng peuseunang ma, peuseunang yah, nyang berbakti keu ma keu yah. Cara berbakti keu ma ngon yah, nyan keuh ngon tamita ileumé agama. Bék desya geuhnyan, gara-gara geutanyoe. Nyan bahagia tanyoe donya dan akhirat. Geutanyoe bak gurée-gurée tanyoe. Tatem peuseunang gurée teuh lom. Artinya hana tabantah, hana talawan geuhnyan seulama tanyoe tinggai sajan geuhnyan. Seulama geuhnyan geupeubuet geutanyoe. Nyan insya Allah geupeumulia lé Allah donya dan akhirat. Nyan na matan kitab nyan. Maka, lôn malam nyoe sira lôn peugah bak pribadi lôn. Ilôn pih na mak lôn. Ilôn pih na ayah lôn, walaupun ka almarhum. Lôn keuneuk peugah bak aneuk lôn hana jiteu'oh deungoe mungken. Tapi geutanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk nyang ka teungoh deungoe. Nyoe pura-pura malam nyoe mak, pura-pura malam nyoe ayah, nyoe pura-pura. Lôn nyoe neukira aju nyang peugah haba ikeue droeneuh nyoe, geulantoe geupeugah haba lé mak neuh, geulantoe geupeugah haba lé ayah. Pakon ayah geutanyoe kadang hana geupeugah haba lagée nyoe, ma tanyoe hana geupeugah haba lagée nyoe, karena hana muphom. Dan ilôn pih lôn peugah bak droe lôn, lôn niet nyang lôn peugah. Adak droe lôn musu, lôn teutap lôn niet ata nyoe, lôn bayangkan na ayah lôn dikeue lôn, walaupun gobnyan ka almarhum. Nyang terakhir sebagai kesimpulan, meunyoe tacok di ateueh haba nyang na dalam Al-Quran, nasihat daripada Luqmanul Hakim kepada aneuk gobnyan, nyang nasihat gobnyan geuabadikan lé Allah Taala dalam Al-Quran. Tacok nyang raya ju saboh. Luqmanul Hakim neukheun bak aneuk, haba Luqmanul Hakim nyan neukeubah lé Allah sebagai pedoman keu geutanyoe umat Nabi Muhammad, karena nyan bermanfaat donya dan akhirat. "Ya bunayya, aqimis shalah," kheun Luqmanul Hakim bak aneuk. Hai aneuk meutuwah, ka seumayang aneuk beuh, bék sampai tinggai seumayang keuh beuh. Aneuk ka jak barangkaho, ka duek barangkapat, nyang bék ka peulikot kiblat, nyang bék ka kubah kiblat. Beuna ka seumayang tapi aneuk meutuwah. Geutanyong lé aneuk, "Pakon ayah lôn payah lôn seumayang?" Karena seumbahyang neuh nyan hubungan gata deungon Allah. Meunyoe tanyoe tapeugah droe Islam hana tatem seumayang, nyan berarti tanyoe ka taböh Tuhan. Ureuëng Islam hana geutem seumayang, hana agama. Pakon ureuëng hana geutem seumayang, hana geuturi Allah, adak pih geupeugah droe ureuëng Islam. Meunyoe tapeugah droe hamba Allah tanyoe umat Nabi Muhammad, seumbahyang nyan wajéb tanyoe jalankan. Walaupun tanyoe hana mampu, tetap tapaksakan. Peue sabab? Karena siapa yang tak salat, maka dia telah membuang Allah Taala. Tanyoe han tatueng Allah lé. Nyang ka jeuet ureuëng hana seumayang, adak beurangkaban kaya lam donya, muwét-wét hana bahagia. Bék lé roh tanyoe. Oh, beureugon na tinggai-tinggai seumayang, mulai malam nyoe, hai aneuk-aneuk muda, aneuk muda meutuwah, bék lé ka tinggai seumayang. Nyang peurtama, tasayang keu droe, sayang keu mak. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Meunyoe peureulée beuseulamat donya dan akhirat, bék meukarat geutanyoe singoh uroe kiamat, bék kubah seumayang. Adak gohlom khusyuk, teutap seumayang. Nyan nyang phon. Nyang keudua, kheun Luqmanul Hakim bak aneuk, "Ya bunayya, wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar." Aneuk meutuwah, seulama gata udeb lam donya nyoe neuh, bék gata böh agama Allah. Putra ayah agama nyan, amar ma'ruf nahi mungkar beuna bak gata neuh. Meunyoe gata tapeubuet ibadat pakat ureuëng laén neuh. Meunyoe gata ka tateupeue nyan buet maksiat, tham ureuëng laén neuh bak peubuet. Han lôn jeuet ayah. Teukeudi meunyoe lôn peubuet droe mantong ka jeuet, tapi lôn meunyoe pakat gob hai. Beu lôn karu iteunak lôn ikheun keu lôn barangkapeue reuet. Lagée keujadian bak geutanyoe maté. Neujaweueb lé Luqmanul Hakim, "Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur." Hai aneuk meutuwah, ka saba. Dub na phét iteunak gata lé manusia, tapi beungéh Allah Taala keu gata bagi. Andai kata na ureuëng thot gata ikheun keu gata barangkapeue, saba neuh. Karena saba di ateueh cobaan itu akan besar ganjaran di sisi Allah. Inna zalika min azmil umur. Allah Taala akan membalaskan dirimu dengan bermacam-macam kebajikan. Nyan naseuhat Luqmanul Hakim keu aneuk, nyang ka jeuet geutanyoe hana alasan. Dan nyan ata nyang na dalam Al-Quran. Soe tem patéh haba nyoe, "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Al-Quran bermanfaat keu ureuëng meuiman. Keu ureuëng nyang hana patéh Quran, han geupatéh sama sekali, berarti gobnyan hana iman. Gobnyan geupatéh sikhan, berarti iman tinggai sikhan. "Wala yazidu zalimina illa khasara." Manusia yang sudah banyak berbuat dosa, maka sangat sukar menerima berita Al-Quran. Tanyoe hai tamai Quran. Até na ureuëng baca Quran bungéh teuh. Hana galak teuh tanyoe ureuëng mé-mé Quran ikeue geutanyoe. Nyan berarti iman geutanyoe sudah dipertanyakan. Pakon susah that tadeungoe haba Quran? Karena dosa geutanyoe gohlom geupeuampon lé Allah. Ka. Udeb lam donya nyoe teungku hana treb. Nyoe keupada adék-adék lôn nyang mantong teungoh dalam neubeuet. Lôn peugah bak gata dok. Geulantoe geupeugah lima gata lé yah gata. Dan ilôn sira lôn peugah bak droe lôn. Wahai anakku, dengarkanlah. Neukheun lé yah, neukheun lé mak, dan geutanyoe tapeugah bak aneuk teuh. Hai aneuk meutuwah, ka deungoe beugét neuk haba ma, haba yah teuh. Nyoe hana lé lôn baca matan, bék treb that jeuem ka teungoh 12, artinya hana lé tapeugah haba bahasa Arab. Taterjemah laju ngon bahasa geutanyoe anggab bagaih muphom. Meunyoe peureulée droeneuh keu bahasa Arab, neubuka kitab Tafsir Jalalain, neukalon bak surat Luqman, di dalam leungkap, insya Allah. Nyang geupeureulée hai aneuk meutuwah, hai ayah meutuwah, hai mak meutuwah, nyang geupeureulée lé mak droeneuh, nyang geupeureulée lé ayah droeneuh, nyoe tanyoe mandum aneuk gob. Nyoe droe-droe nyang mantong aneuk gob, artinya mantong aneuk mak, mantong aneuk yah, gohlom na keuluwarga droe, sama dengan nyoe geutanyoe pura-pura geupeugah lé mak teuh. Geutanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk, nyang na aneuk teuh inoe, nyoe tanyoe pura-pura geupeugah lé mak teuh. Mak tanyoe ka geuwoe bak Allah. Peue neupeugah? Hai aneuk meutuwah, ka deungoe beugét haba lôn. Ya bunayya, istami'. Dengarkan baik-baik. Putra nyang peureulée tadeungoe. Hana nyang geupeureulée lé ureuëng chik. Seuteulah ma tanyoe, yah tanyoe geuwoe bak Allah. Hana nyang geupeureulée lé ma, hana geupeureulée lé yah, keucuali aneuk geuh inoe lam donya, aneuk nyan na diibadat keupada Allah. Na bangga tanyoe ma, tanyoe yah. Aneuk tanyoe pangkat jih dihoreumat di manusia nyang na lam donya. Ho nyang ijak aneuk geutanyoe, mandum ureuëng idong dihoreumat. Matoe aneuk geutanyoe lewat bak jalan, na matoe laén dipaksakan untuk dong mandum. Pakon? Aneuk geutanyoe raya that pangkat dalam dunia. Seudangkan ma ngon yah, tanyoe ka taéh lam kubu. Na seunang teuh. Tangieng aneuk geutanyoe itutôp matoe gob laén mandum, ngat lewat matoe jih. Han seunang teuh. Meunyoe deungon buet jih nyan meuilanya ureuëng laén. Hana yo keu Allah. Aneuk tanyoe hana diibadat, han hebat ureuëng chik. Maka peugah bak aneuk, nyoe aneuk lôn kupeugah bak droe keuh nyang jiôh ngon mak ngon yah keuh. Meunyoe bagi nyang na mak na yah nyoe geusambong lé mak lom treuk geusambong lé yah teukeulai. Hai aneuk meutuwah, dengarkanlah. Orang tua geutanyoe, ureuëng chik geutanyoe hana geupeureulée aneuk geuhebat-hebat raya inoe dalam dunia nyoe. Tanyoe na aneuk teukaya, han bangga teuh. Meunyoe na ureuëng na bangga deungon kaya aneuk, nyan bangai ma nyan. Ayah nyan bangai geupeugah. Pakon bangai? Karena geutanyoe ka taseunangi aneuk geutanyoe akan meukarat donya dan akhirat. Pangkat dan jabatan hana peureulée. Iéleumé nyang jirumpok lé aneuk tanyoe lam donya nyoe. Iéleumé donya tok-tok, nyan ata nyan juga hana peureulée. Peugah bak aneuk tanyoe, "Hai aneuk meutuwah, kah uroe nyoe sidroe presiden dalam donya. Hayeue droe keuneuk kah presiden nanggroe. Kah presiden nyang na dalam nanggroe, mandum ureuëng lam nanggroe payah dideungoe haba gata. Tapi hai aneuk meutuwah, peungawal gata nyang ubena teuntra nyang na dalam nanggroe, beukatai aneuk beuh, até trok Malik Mawöt, han meurumpok ngon peungawal gata. Banyaknya pengawal yang menjagamu tidak bisa membuat takut kepada sang pencabut nyawa." Aneuk tanyoe teungku, tanyoe uroe nyoe panyang sikula teumeuteuk. Nyoe ka kukheun kurikula beuh lagée ma. Ha, ben teuk ya biya, tapi geukheun keu awak jak sikula, hana kukheun lé, lôn ka kuyue jak ureuëng sikula. Ha, jak ju aneuk meutuwah jak sikula beubiet-biet. Bék jak sikula sikhan-khan, jak sikula beunyoe ju. Beujeuet peugah pesawat, bék gadôh ék pesawat gob sabe. Ha, bèk keuhèk tajak sikula, 20 thôn tajak sikula, baru ditangen mantong payah bloe bakong. Sikula hana peunutôp. Beucara ngon geutanyoe, beuhayeue geutanyoe. Tanyoe nyoe ahli arsitek. Jeuet tagambah, leubeh bak lagak, leubeh lagak bak musala nyoe teuh. Ukiran macam-macam, bangunan macam-macam. Kita ahli dalam ilmu arsitek. Peue tapike lé geutanyoe, ileumèe nyang na bak geutanyoe uroe nyoe ubé na gamba nyang tanyoe peugöt ibloe lé ureueng? Ék tateu'oh teungku gamba kuburan droe teuh. Ha. Rumoh tanyoe nyang keuwéh buet lheueh maté. Adakah kita bisa menggambarkan isi kuburan geutanyoe? Kita tidak akan mampu. Nyoe peugah bak aneuk. Aneuk kajak barangkaho, ilôn barangkapeue jeuet na bak kah aneuk. Kajak sikula lôn setuju. Kah jeuet keu ureueng kaya aneuk hana masalah. Peubrat aju aneuk kaya keuh. Tapi kah singoh hai kabloe syeuruga beuh. Ikah hai katuboh droe keuh bak neuraka beuh. Lôn hai kutuboh aneuk kah daripada neuraka. Desya droe keuh aneuk dum. Bèk katamah aneuk ngon desya droe keuh. Lôn hai kutanggong jaweueb deungon Allah. Itulah didikan orang tua, nasihat orang tua yang terbaik. Hai mak meutuwah, hai ayah meutuwah ban bandum, peugah bak aneuk tanyoe beugöt-göt. Dan gata nyang jeuet keu aneuk malam nyoe deungoe beugöt. Wahai anakku, aku tidak pernah merasa bahagia, Nak. Walaupun hari ini kamu bisa mendapati semuanya, aku tidak bangga dengan duniamu. Meunyoe tanyoe ureueng chik ka taduek i gampông, tanyoe ureueng chik ka taduek lam kubu. Leubeh-leubeh tanyoe ka trok dalam kuburan. Adakah na kebanggaan, na kesenangan bagi geutanyoe? Até tangieng aneuk geutanyoe bermacam-macam kemewahan iduek lam donya nyoe? Hana. Nyang peureulèe tateumanyong, adakah aneuk geutanyoe nyan bisa membebaskan diri daripada api neraka? Adakah aneuk geutanyoe nyan akan aman di alam barzakh deungon? Hai aneuk meutuwah, idroe keuh uroe nyoe sidroe pilot. Kajak sikula aneuk ngat jeuet kapupo peusawat. Hai aneuk meutuwah, beurangkapeue peusawat jeuet kapuplueng. Malek mawöt geuteupat kah aneuk. Leubeh tajam geupo malek mawöt ngon ipo peusawat kah. Sehebat apapun kamu bisa membawa pesawat, kamu jadi orang pilot nomor satu di dunia, tapi kamu tidak bisa lari daripada kematianmu. Beurangkaho kajak aneuk malek mawöt geurumpok gata. Bèk geupike han meuteumé. Nyan ka haba peringatan, mandum tanyoe akan maté, siapa pun. Teungku maté, keuchik maté, teungku imum maté, bandum meuninggai. Andai kata meuninggai putra nyang tabah syara meutuwah. Inoe donya memang nyoe, ureueng teumanyong dubna na laba dalam sithon. Meunyoe sabe-sabe meukat itanyong, kiban meukat kali nyoe. Laba rugoe. Meunyoe teukeudi ureueng kantô geutanyong, peue pangkat ka gata lawét nyoe, pat ka takeureuja. Bak dinas peue gata uroe nyoe menjabat. Kebanggaan dalam menjawab. Tetapi itu semua masih bersifat duniawi. Selama dunia nyang na bak geutanyoe tidak bisa membawa manfaat untuk akhirat geutanyoe, maka itu sia-sia. Sigohlom ata nyan terlambat, sigohlom ata nyan meukarat, maka pikirkanlah baik-baik. Orang tua geutanyoe, ureueng chik tanyoe nyang paleng bangga watèe geungieng aneuk geutakwa keupada Allah. Aneuk tanyoe tapeugah, "Hai nyak, ilôn adak hana kaya, ka hana peue-peue. Bèk kajak lé kaya kah aneuk, desya lôn lôn. Ilôn hana kupeureulèe kah hareuta kah aneuk. Uroe nyoe kah kaya keu 200 miliar, 1 triliun kaya keuh." Putra teuma aneuk keuneuk bloe keu lôn. Keuneuk jak bloe moto, ilôn han ék kujak saho lé. Kajak bloe moto até, ilôn han jeuet kutreun até lé, darah ku hana beutôi lé. Reuncana aneuk jak mita péng neuk peuseunang ma, tapeuseunang yah. Meureumpok péng tanyoe. Ma tanyoe, yah tanyoe ka ék darah, putra taneuk bi lah. Sapeue tan mangat lé baju. Ulôn mak teuka brat-brat tuha, na umu geuka 80, 90 thon. Ateueh spring bed tabeuet, hana beda geuh nyang geuéh teuteumé. Dumpeue ka salah. Tapeugöt rumoh raya keu gobnyan, hai geujak. Na tapeugöt tanyoe rumoh ubé raya. Na kama 21 boh. Tapeuduek gobnyan bak tingkat keutujôh. Trok keudeh ka meuninggai. Na bangga keuh? Han. Nyang bangga ma watèe maté aneuk seulamat iman, uroe kiamat sama-sama tamong dalam syeuruga. Bèk lalé deungon permainan dunia. Dunia meulimpah jahat ka lagèe geutanyoe kalon uroe nyoe. Seumoga geutanyoe nyoe geubri keusadaran lé Allah. Meunyoe teukeudi kheun Luqmanul Hakim bak aneuk, "Ya bunayya, la ta'khirut taubata li'anna mauta ya'ti baghtatan." Wahai anakku, jangan kau perlambat bertobat terhadap dosamu, dikarenakan kematian itu sangat dekat pada dirimu. Yang terakhir, jameun watée mantong Saidina Ali radhiyallahu anhu, karamallahu wajhah, trok sidroe sahabat laén geujak peugah haba deungon Imam Ali radhiyallahu, karamallahu wajhah. Trok sidroe jamé geujak meurumpok ngon Saidina Ali, geutanyong peuet krek masalah. "Wahai Ali, wahai Khalifah, lôn teumanyong bak droen. Hana le peurtanyaan lôn, wahai Khalifah, tapi neutulông bri jawaban." "Peue teuma nyang droeneuh tanyong, dari pat neujak?" "Jiôh Khalifah lôn jak. Lôn jak bak ujong gampông jih, sengaja lôn jak keunoe, kareuna lôn hana jawaban. Ka lheueh lôn tanyong bak ureuëng laén, óh watée jijaweueb lé ureuëng nyan lôn meuragukan, maka uroe nyoe lôn jak mita keubeunaran bak droeneuh. Man pakon yakin droeneuh teumanyong bak lôn?" Geujaweueb lé ureuëng nyang jak teumanyong nyan, "Wahai Khalifah, kamu itu adalah sahabatnya Baginda Muhammad. Kamu itu adalah ahli ilmu, engkau adalah gudang hikmah yang pernah geupeugah lé Rasulullah. Maka lôn jak mita ileumèe hikmah bak droeneuh." "Oh jeuet. Insya Allah lôn ci jaweueb ubé mampu lôn. Peue teuma peurtanyaan droeneuh?" "Neuci peugah bak lôn siat pat beda wajéb, peue teuma lam donya nyoe nyang wajéb dan nyang paleng wajéb peue? Lam donya nyoe na nyang wajéb, na nyang aujab, artinya sangat-sangat diwajibkan. Pat beda wajéb ngon nyang paleng wajéb?" Geujaweueb, "Nyang wajéb ibadat, nyang paleng wajéb tinggai maksiat." Jawaban Saidina Ali, buet nyang wajéb dalam donya nyoe Teungku, ibadat keu Allah, sembahyang, puasa, macam-macam lah. Nyang paleng brat wajéb di ateueh wajéb nyan, wajéb-wajéb, tapi di ateueh nyan, peue teuma makna wajéb? Geubri pahala meunyo tapeubuet, desya meunyo takeubah. Nyang paleng brat bermasalah adalah nyang di ateueh nyoe na tateupeue lé gata, peue? Meninggalkan maksiat. Meninggalkan dosa lebih berat daripada melakukan ibadat. Ureuëng tapakat seumayang hana beungèh, jak taseumayang, gét, lôn jak treuk juga. Jak tajak u meuseujid, jeuet, treuk, jak droen deh. Kadang-kadang si Itin jak. Ha, ka bunoe ka kupreh hana soe pakat. Ijak. Nyang susah deungon teungku, tatam ureuëng bak buet maksiat. Hai, bèk kameu'en cit desya, hana habéh péng ma kah. Beungèh jih. Ureuëng meunyo tatam bak buet maksiat beungèh. Tapakat ibadat, gohlom teuntèe beungèh. Nyan meunan perbandingan. Nyang keudua, lôn tanyong bak droen, wahai khalifah. Nyang susah peue, nyang paleng susah peue? Dalam udép nyoe na keususahan, nyoe neupeugah. Na nyang geukheun deungon susah, na nyang geukheun deungon leubeh susah. Nyang susah teuh, nyang leubeh susah teuh. Neujaweueb lé Saidina Ali, nyang susah tamong lam kubu. Nyoe susah. Sabab hana tamé sapeue nyang keudeh. Dan nyang paleng susah, tamong lam kubu bi ghairi zadin. Yadkhulul qabra bila zadin. Ada orang masuk kuburan sedangkan dia tak membawa bekal apa-apa. Itulah kesengsaraan yang luar biasa. Buet nyang paleng susah lam donya nyoe, tamong lam kubu, hana sapeue na. Keususahan peurtama tanyoe inoe nyang tanyoe rasakan lam donya, meunyo susah donya hana kira. Susah lam donya hana kira, bagat donya nyoe pura-pura sabab. Adak susah pih pura-pura. Nyang nyoe susah, tamong lam kuburan. Abéh susah, tamong lam kuburan ibadat tan. Seumoga bék roh tanyoe hana pat talakée bantu idéh. Keucuali na aneuëk nyang tem meudoa keupada geutanyoe. Ka, nyang keulhée. Wahai Ali, lôn na lôn deungoe-deungoe ada ajib, heran. Peue teuma lé nyang hireuen nyan peue? Meunyoe meunurot droeneuh peugah-peugah lé ureuëng, hireuen peue ilôn beukan. Kujak sagoe jih ipeugah hireuen, kujak bak sagoe jih ipeugah hireuen, kujak udeh bak ureuëng jih pih ipeugah hireuen. Hireuen nyan peue lé? Óh watée kutanyong bak ureuëng laén-laén jijaweueb. Na nyang peugah hireuen nyoe, nyang peugah hireuen jih. Nyoe lôn jak lôn tanyong bak droeneuh, lôn sendiri pih ka hireuen ku. Pakon ureueng nyan peugah hireuen tu? Putra ilée hireuen nyan. Ajib itu putra, ajib itu ma huwa, bagaimana yang dikatakan dengan ajib dan bagaimana yang dikatakan dengan ajib yang sangat mengherankan. Ada keheranan, ada yang sangat mengherankan. Dijawab lé Saidina Ali, yang mengherankan itu dunia. Karena takjub nyoe bak donya. Ureueng teugeungieng jih tahe, geugeungieng jih tahe, peue nyang geungieng tahe. Yang paling mengherankan adalah orang yang cinta terhadap dunia. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Kenapa mencintai dunia itu sangat mengherankan? Dikarenakan terbawa manusia di dalam dosa yang tidak ada batasan. Meunyoe tanyoe ka brat that galak keu donya kan, nyan hana tathèe desya tanyoe. Habéh-habéh. Ho nyang tajak desya, desya, desya aju-aju. Awal terjadi dosa gara-gara hana ileumèe agama. Dosa pertama yang tanyoe lakukan watèe hana ileumèe agama, dikarenakan kita telah mencintai dunia. Watèe hana galak keu agama, galak keu donya. Nyang keujeuet neu, bèk patéh-patéh digoda lé Iblih. Iblih cara dipeureuloh geutanyoe, ipakat geutanyoe untuk bèk mita ileumèe. Meunan geupeugah dalam kitab Hilyatul Auliya. Yang terakhir, yang pertama bunoe, nyang teuh nyang wajéb, nyang teuh nyang brat wajéb. Nyang keudua, nyang teuh nyang hireuen, nyang teuh nyang brat hireuen. Nyang keulhèe, nyang teuh nyang payah, nyang teuh nyang paleng brat payah. Geutanyong lé ureueng, "Ma huwa qarib wa ma huwa aqrab?" Wahai Saidina Ali, tolong berikan jawaban. Mana yang dikatakan, mana sesuatu yang sangat dekat dengan kita? Dan mana yang dikatakan berdekatan dengan kita, mana yang lebih dekat daripada yang dekat itu? Neujaweueb lé Saidina Ali, "Wa qarbun huwa qiyamah." Yang dekat dengan geutanyoe, hai hamba Allah, kiamat. Tanyoe hana jiôh lé ngon kiamat. Nyang toe deungon geutanyoe uroe nyoe kiamat. Nyang paleng toe beuh, nyang paleng toe deungon geutanyoe uroe nyoe adalah kematian. Wa aqrab huwal mautu. Yang sangat dekat dengan kita adalah kematian. Kullu nafsin zaikatul maut. Pakon geupeugah kematian nyoe sangat dekat? Karena antara hidup dan mati tidak ada batasan. Ateueh nama ka udeb, preh sagai teungku meutuwah pajan maté. Allah hana geumeujanji keu geutanyoe na maté, na udeb singoh beungoh. Tapi Allah nyang na geumeujanji ngon geutanyoe, "Kullu nafsin zaikatul maut." Meunyoe ka udeb, wajéb maté. Tinggai preh pajan maté. Nyang ka jeuet tapeugah bak aneuk, nyak, beurangkaho jeuet neuk, beurangkaban jeuet carông droe deungon ileumèe medis. Kamu itu doktor bedah neuk, doktor ahli. Tapi engkau tak akan pernah bisa mengobati kesakitanmu di dalam alam barzakh. Tanyoe doktor spesialis, kita tidak akan pernah bisa menyambung hidup kita sendiri. Jangankan taneuk sambung nyawöng gob, meunyawöng droe teuh han teusambung. Begitulah kedekatan dengan permasalahan yang sedang tahadapi lé geutanyoe. Insya Allah, meunyoe tameutem-tem, tameujroh-jroh, tameupeugöt-peugöt, tameupeuingat-ingat, haba nyoe akan na beumanfaat. Meunyoe tanyoe tatem-tem, tameupeugah-peugah, tameubantu-bantu, insya Allah tidak ada sesuatu yang dapat menghalangi kita untuk mencapai ridha Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga treuk kepada adik-adik lôn, kepada mandum mak dan ayah nyang ka troh, nyang ka troh droen keunoe malam nyoe. Bèk beu-o-beu-o neumak nibak aneuk jak beuet. Bèk sampai droeneuh bosan bak aneuk jak jok aneuk bak beuet. Meunyoe peureulèe udép bahagia donya dan akhirat, mita beusép cara meutuwah ileumèe makrifat, ileumèe untuk na agama Allah Taala beuteutap sajan geutanyoe. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Ureueng nyang sayang keu agama han geupiôh bak geumita ileumèe. Tapi ureueng geupeugah sayang keu agama, tapi gobnyan han geutem jak beuet, nyan keuh ureueng nyan nyang tukang hilangnya agama Allah Taala. Seumoga bèk rôh tanyoe, bèk rôh keuluwarga tanyoe. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.